Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту кӑҫал Шупашкарта ҫеҫ мар, Комсомольски районӗнче те хастар иртрӗ. 25 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн кунта йӗлтӗр трасси тунӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Канмалли кунсенче республикӑра пурӑнакан 56 000 ҫын йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Ҫак типӗ цифра хыҫӗнче хавас кӑмӑл-туйӑм, сывӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнине ҫирӗплетекен паллӑ. Сӑмах май, ӑмӑртӑва килнисенчен чылайӑшӗ куллен йӗлтӗр сырнине ҫирӗплетет. Аслӑ ҫултисем акӑ шӑпах уҫӑ сывлӑшпа хускану пурнӑҫа вӑрӑмлатма пулӑшать теҫҫӗ. Чи пӗчӗккисен хушшинче пӗрремӗш хут йӗлтӗр ҫине тӑракансем те пур. Ҫавӑнпа та уява шӑпах вӗсемшӗн йӗркеленинех туяҫҫӗ вӗсем. Ярса кӑмӑлсем пур-и? Пур. Йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту Шупашкарта 12-мӗш ҫул иртет. Комсомольскисемшӗн вара вӑл пӗрремӗш пулчӗ. Кунта 25 ҫул ятарлӑ трасса пулман. Ҫавӑнпа та халиччен йӗлтӗр йӗрӗ пирки халӑх уявӗ теме май килмен. Ҫӗнӗ трассӑна хак пама вара каҫалсем пӗрисем ҫемйипе, теприсем коллективӗпех тухнӑ. Ҫак трассӑна тумашкӑн пӗтӗм халӑх пуҫтарӑннӑ. Ярӑнма та мӗн чухлӗ халӑх килнӗ, пӗчӗккисем, ваттисем. Пӗтӗм районсенче калаймастӑн ҫавӑн пек йӗлтӗр валли трасса хатӗрленӗ тесе. Лыжный трасса пур пирки шанса тӑратӑп малалла ашшӗ-амӑшӗсем ачисене явӑҫтарса, ҫемйисемпе тухса, савӑнса, пичӗсене хӗретсе киле каяҫҫӗ ӗҫлемешкӗн тесе. Спорт уявне Раҫҫейри 70 регион хутшӑннӑ. Программа пур ҫӗрте те пӗр. ВИП-чупу, вӑл 1600 метрпа танлашать. Малалла 3, 5 тата 10 километрлӑ дистанцисем. Трасса ҫинче пурте пӗр тан. Спортсмен та, ярӑнма юратакан та. Ҫавӑнпа та финиша миҫемӗш ҫитни пӗлтерӗшлӗ мар теҫҫӗ вӗсем. Апла пулин те мала тухнисене тата ӑмӑртӑва хутшӑнакан чи ҫамрӑк тата чи аслӑ спортсмена кашни ҫулах ятарлӑ парнесемпе хавхалантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Абрамова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев.